Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 11 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foilar cúrut mazé zoruri hotá, Bangladecót mazé yar age uggúa kuffáror komiti accíl de, ibá abbar aibó buli hoór. Bangladec sorkar loi hotábattára óiye bóle. Aró kissúdin age, zibá 19 tarikká Gembiya naingettú dútiya ugathaiye ítara úsong goríyoré Rohingyar hamoré age loi zaibó hoódde eçé kissú hotá. Militariye ek dhola dholi zargói, edda hottí Mog bagi aiyóre ar ek dhola dholi zargói. Ítara utarar háñs fini dhole Rohingyare, ítara aiyóre ítarar háñs finiyóre dhole Rohingyare. Tóile mazottí dholan hár morer baser hoódde ibá Rohingyare. Zoruri point, nainge eñkráre uingri zibá céñ buli hoór Bormar mazé, íte Bangladecór embesire safi goríyoré hoói félaiye, e macót mazé aibó arekbar. Yar age Doktor Aung San Suu Kyi cúru gorí Japanor riportar, aró Japanor nainge eñkráre uinji, héndilla sair fañs zon ziín accíl Rohingyare loi zaibólla bóliyoré, e macót mazé abbar aibó en hoór, tara nam thíkana daijjo nogoré, mogor hóbor di félaiye, daijjo yó goijjé de óibo, lekin telibicon ola hotá yíanoré nohoór, hotá rikká zaibó de yían. Tóile zaibó de yían nohoódde, tara yar age giíl de manúic fargeraibólla. Manúic kiyólla? Manúic fargeraibólla, dine 150 150. Dine 150 150 manúic fargeraibó de híinolla giíl de. Tóile ezzon manúic zettót no fara, Bangladec sorkarottí manúic zettót ezzonó loi zai no fare. Rohingyar dhimán Bangladece dóijje, Bangladece duniya agagura bouta tuliyóre daháiye hísafe Bangladec sorkare Rohingyar dhimán ín loi zaga bar zaga zaiyóre hóbor fúnaiye de asé. Tóile dhimán híin sára mootor fotót mazé insaniyotor nuksan goré de dec de étalla bóliyóre kiyólla bicí derir bosór lóti ítara insaniyotore mari félai gola sibi dóri dhufáiyore aiyér de hétalla. Manúic abbaró ahásanot asé de, rote baijjá hái no failleyó, adá fiçá háiyore foran basai farer ahásanot asé de, kintu manúic abbaró ekkán ocánti zagat mazé félaibolla maincóre, ar homse hom ocántittú cántit faraibólla bóliyore fañssán corotottí ekkán corotó no mane, lekin corotte házar, kintu fañssán ciyúr mana foredde. Híin ebba hañri dañri saaf sutura gorí e fañssán sára manúic híin soli no fare de hétalla bóli héinla mana foredde. Mogor aijjó udda ekkán corot Bormaye no mane, Bormar sorkarer torfottí, faátor torfottí aijjó ki hoódde, añára 1978-or kanun mozin, 1996-or kanun mozin, añára zibá kanun bañdá asé, age zeéngorí ainnílam, héengorí aníyum, en hoóiyoré awaz diyoré urai di féla de, lekin eto dóilla, eto kissú kanun karwai goré de, eto dóilla kissú fúna de duniyaolaré, toó foijjonto hódbonti yíanottí nolore. Iín honnúa? Party ola ókkol. Party ola ókkol en hoilé héçe bútore NLD partyr mazé bekkún miyailla asé. Bekkún manúic asé. Bormar zeto dóilla koum asé, fottí koum asé. Ehón zará hókumot gorér bottoman tará añáráre gólai liyó farer. Kiyá? Zar decót, zar elakat, ze ziyót aiccíl, zar sommotti tará dibó de éçe, taráttu añáráre ehsán iká gorá forer, añárar cisín añára loi dere. Añáráre tará ziín naingensa, thaironsá dibou, ar kissú maincóre basíyoré naingensa dibou, ítarar hotá mozin eri. Tará ziín goríbou hoór, ítara iín ehsáni goríbou, ehsáni goríbou en hoitó saádde, tará zudi zibá niki NVC kaádde. Toi mani añára NVC-r uddá bar kule en hoitó saádde, lekin añára ehsán hoór, ehsáni, muhtáic no añára, tarár ehsáni no, añárar hók saidde hétolla añára ehsáni no sair. Ápke zagaiccí síyan loiyóre, noiya goríyore, abbaró ze sair fañs zon age aiccíl, híin abbaró aibóu. Bormáttu, Bangladecót age ziín futhír faáth foraiyé, ítara noiya kitab areggúa banaiyé, íba loiyóre aibóu de. Tóile eçé parthi íbar bútore manúic beggín, Bormát, Arkanot, zeçé zeçé asé, manúic beggín asé. Toi manúic beggínor mocuwara loiyóre manúic ítarattú habos fottor loi manúic iín eçé aiyé de. Manúic iín eçé aiyé de. Tóile parthi ola no saádde, añára Rohingya manúic iín decót zaiyóre nationality loiyóre táki. Hone no saádde, parthi ola no saádde. Parthi ola no saár mani guñça dece no saár en hoódde. Military yó no saár, parthi ola yó no saár. Tóile guñça dece no saádde no saár, héçe uore zaiyóre Moge ebbere thuthúle no saár, en hoitó saádde. Tóile añára hozonottú basiyum? Guñça uggúa parthiye zudi etor uggúa national part, etor uggúa national dole zudi hodún koumore, bor koumore, cóñço koum banai felar, házai felar duniyaittú. Héen gorédde óile, se polosi lati maredde óile, añára hodún endila beci elóm ola, elómor doriya ola, homi sára manúic, ful kamel, añára hodún manúic, héndila manúic. Tóile añára keéngorí zaiyóre tarár bolor tole zaiyóre tákiyum boi? Tará zudi kiyé no saádde óile, yakkán. Tóile no saádde héçe, hom mac óiye hísafe, ítara aiccé de hom mac baki goto ói giyé hísafe, abbar noiya goríyore, ar uggúa MOU goríbolla, abbar hotábattára hoibólla, eto tarikká manúic loizaiyum abbar en hoiyóre, ó muái tar uggúa dibolla thaim, manúic iín Bangladecór mazé abbar aiyér de, abbar boiçók gorí, abbar loizaiyum en hoibólla. Abbar boiçók goríbo, abbar decót decót loizaiyum, dine decót dóre. Há, héçe bútore maza ar uggúa cis asé. Zibá niki Bormáttu ebbar ailé cót hanik manúic ítara ailé, zaibar cómot mazé cót hanik manúic farag ói. Cót hanik manúic farag ói, inú ikká ikká geramot teramot táikke de héinla manúic, ar cóore noóre táikke de héinla manúic. Toi ziín niki moot sázaye mootor mukámukí ói giyói, sázaye moot Bangladec sorkaror torfóttu ítaralla sázaye moote, mootor sáza mukoror gorí félaiye, hítarattú decótti dáiyore zaiyore zan basonnán baade honó zu nái. Boddísot zat diyore óileyo zan basonnán baade honó zu nái de hétolla tará hoggúa manúic za. Hítara zaiyore kessú manúic héçe zaile lis de de asé. Tará ebarot mazé aite lis híin uddá aníbo. Lis hone de, héçe kissú maincé lis de. Uga táttu armu, tabbe sami sokkol ziín faraiyore zargói, hítara hoddin aiyore kemor mazé guzara gore, egana guccí loiyore, híin nam garam beggún lo, tura mura, ite o kemot, gor iyót, gor iyót, ite eddurot, ite eddurot, híin beggún loi, Bormat zaiyore, tutel gori hísab dibo. Iya hísab diye de habos fottore híin loi Bangladec aiyore loi zadde. Manúic loi zaibolla. Iín age de. Iín añárar decór nuksan goijjé de hoiyóre. Kiyólla Thailendottú aziya manúic uggúa de asé Bormar bagi ziín dárgoi, ziín dóri nofarer, furan kuzile ula se hoódde ítare, Weira Ture, aró endilla cúnar, cúna tuwa de kompani uggúar giya uggúare de asé, uggúar kissúre Thailendottú dóijje de asé uá. Tóile porodecóttu loi zargói de, hítarattú loi zaiyóre keéngorí loi zaibó de yíanor adot kaida tará zane de, hétolla Bangladecót aiyóre iín loi zaibó, sistem banaibó. Zar zar boitta tete úñciyar ó, ar zar hók te loibolla kucíc goró. Nizor mata nize mati nofaillé kurbainna gussor bák uddá nofa. Nizor mata zudi nize mati nofaró, nizor kis, nize zudi góttu aníyore kurbainna gusso bóri nofaró, kurbainor din kis obab ói zagói, dhula obab ói zagói. Tóile hétolla zar bákor lai tattú matiyore, tattú tar fute ziyór lai jan pechan bonon, mani ki mozbuti bonon, ar fute ziyór lai aññí de asé, iín kessú goillám. Fute ziyór lai aññí kessú goillám. Iín bano, bonai faron, beci zoruri asé. Beci zoruri asé. Ar Mog ókkole doncíyore zargói en hoilam de, zibá uggúa Moge militerir fucák findi aiyóre dholiyóre zargói. Ruáingattú háiyore, tuliyóre, loiyóre, señsiyóre zargói. Sami sai goijjós buli hoiyé, tío dui tin zon dóri loi zagói. Militeri zaiyóre, bagi ókkolor dheres findíyore, ítara uggúa aiyóre dholiyóre úñriyóre zargói. Hare? Ódode Ruáingaré. Maille mottor thíkiyóre fore, báñgiyóre morsura morsura thukura thukura feñçai luwa fore. Lekin honó Mogóre aijjó héinla gorí feñçai luwa foijjé dé, thukura feñçai luwa foijjé dé, honó Mog nái. Eto dhoilla edún bum marer muçár mazé, eto dhoilla kissú gorér, toóu añáráttu ahol no. Mogór sámicai gorí faribólla bóliyore añáráttu cótor mazé 90 zonottí tomanna. Mogór sámicai gorí faribólla bóliyore. Zeddúr zana aisé hísafe bólke 90 zonor hom noóibo. Bana Mogór edde, kiyára Mogór sámicai edde gorí faille íte bout. Bout beçiyain melat telat gile gussol loot nofoggói, zulor loot faile góror mazé áñçi hontí aiyé ín hoói nofaré bóle. Melar gussol moza en hoitó saá deri. Yá yó koum hodún endilla óigiyoi. Bormár loot nofaile nofoggói, zodi se kiyára moigga tabbe gorí faijjé dé óile udda, kiyára moiggare kissú helep gorí faijjé dé óile udda, íte farat aile manúic nosini. Kiyára moiggar helep goijjé dé tálla. Toh wokto ye beggúnore mojbur bana, Allar mazé beggúnore sóiyi solibólla, sóiyi buzibólla toufik douk. Amin. Allaye beggúnore rahámot gorók, ziín mumin báiyain asé, ziín añár koumolla behétor bafer. Assalamu alaikum wa rahmatullah.